بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، صلى الله عليه وسلم. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, ki'nn fer nou zwenn azordi dan so lakaz, pou nou aprann konsernan so din. E tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, ki'nn donn nou sa lokazion pou vinn la la. Parski boukou pa finn gagn tawfik, e sirtou enn samdi swar. Ena bann dimoun dir mwa koumsa, be, kifer to met sa leson la samdi swar? Ti kapav met sa enn lot zour, parski samdi, se enn zour kot dimoun, zot kontan fer lot kiksoz apar vinn dan masjid. Me nou dir sa leson la, se enn leson pou bann dimoun ki fer zefor, ki anvi fer zefor, ki anvi bouze. Li pa pou bann pares. Li pou bann dimoun ki anvi travay, anvi sanze. Alor, bann frer, tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, ki'nn donn nou sa tawfik la, pou vinn dan so lakaz sa zour la. Sa program ki nou ena zordi la, bann frer, se pa zis enn kozri. Nou'nn fer lanons, se enn kozri, me li pa enn kozri. Mwa, zot pou trouve lao. Se enn, mo pa'nn met new concept of da'wa, mo pa'nn met new concept, mo met enn konsep de da'wa, enn fason fer da'wa. Zot pou konpran kan mo, au fur et à mesure ki mo bouze dan sa leson la, zot pou konpran. Ki mo pe rod dir par konsep de da'wa, se enn nouvo konsep. Mo pa apel li nouvo, kapav ena dimoun pe deza pe fer li, nou pa kone. Sa program ki nou ena la, nou apel sa Qafilatul Iman. Qafilatul Iman. Ki vedir Qafilatul Iman? La caravane de iman. Karavann de iman. Vedir, karavann, se enn kiksoz ki li bouze, li an mouvman. E se pa enn karavann de provizion, pou al fer komers, pou al esanz bann kiksoz, me enn karavann de iman. Nou sarye iman avek nou. Ki modalite sa leson la? Kouma nou fer sa leson la? Sa leson la, li sak 3 semenn, lor size tazkiyatun nafs. Li sak 3 semenn, lor size tazkiyatun nafs. Taler nou pou explike se kwa tazkiyatun nafs, nou pou al enn tipe an detay plis, inshallah. Answit, kouma zot trouve isi la, nou selekte enn landrwa. Pou nou fer sa leson la, nou selekte enn landrwa. Answit, nou selekte trwa masjid dan sa landrwa la. Nou selekte trwa masjid dan sa landrwa la. Lerla, nou fer enn kozri apre Esha. Nou reste dan masjid. Parski taler bann frer ki anvi reste ansam avek nou, sirtou, nou ankouraz tou lemonn. Nou pou ena enn poz kafe taler, inshallah. Kouma nou fini, ena enn tan nou pou ena enn masjid pe ofer nou, alhamdulillah. Kafe ou dite, nou pa kone, oubien alouda, pa kone ki pe vini, me enn kiksoz pou vini, inshallah. Nou pou ena reste, pou ena enn poz, answit pou ena enn rankont ankor avek bann zenn, avek bann dimoun ki pe reste isi. Ansam, nou pou kontign koze enn tigit ankor. Answit, lematin, nou pou fer namaz tahajjud. E sa, li sak 3 semenn, sa. Li sak 3 semenn, sa leson la roule. Nou'nn deza fini fer sa dan Rose Hill, dan Beau Bassin. Nou'nn deza fini koumanse. Me pa gagn traka, mem si premie fwa ou pe asiste sa leson la, ou pa pou perdi, inshallah. Ou pou retrouv ou ladan. Nou pou donn ou bann reper kot ou pou kapav retrouv. La, le 27 septam, nou dan Masjid Nour Islam, nou pe koumans sa, donk nou vinn dan Port Louis mintnan la. Le 27 septam, nou vinn dan Port Louis. Nou koumans avek Nour Islam. Dan 3 semenn, nou pou al enn lot masjid. Taler zot pou kone ki masjid nou pou ale. E dan 3 semenn apre ankor, e dan 6 semenn ankor, nou pou al enn lot masjid ki trouv dan larezion de Port Louis mem. Donk, sa leson la, li pou dan Port Louis, li pou tourn dan Port Louis la. Apre, li pou shifte, li pou al enn lot landrwa, inshallah. Donk, sak 3 semenn, pou ena sa kiksoz la. Pou ena kozri, reste dan masjid, e anmemtan, pou ena tahajjud le matin, nou pou leve, nou fer kelke rakat tahajjud, nou pou demann dua dan witr, et cetera. Nou pou fer sa ansam. E ena boukou, boukou de bienfe ladan. Bann dimoun ki reste, bann dimoun ki fer li kone, inshallah. E nou espere zot pou trouv li zot osi. Bi de sa program la, avek ki bi nou pe fer sa program la, bann frer? Refleksion lor nou nafs. Premie bi ki fer nou pe fer sa program la, nou fer enn refleksion lor noumem, lor nou nafs. Kouma enn hadith. Me selman sa hadith la, so chaîne de narration, li pa ariv ziska Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, me Sheikh Albani dir nou kapav so meaning korek, so maana, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah e Sheikh Albani dir koumsa, so meaning, dan so meaning li korek. Li dir so text li korek, me so chaîne de narration li pa ariv ziska Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me nou kapav servi so meaning. So meaning se kwa? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Addabani Rabbi, addabani Rabbi, mo Rab finn fer mo adab, mo Rab finn fer mo formasion, finn donn mwa enn formasion lor mo manier, lor mo karakter, fa ahsana ta'dibi, e mo Rab finn parfer, mo Rab finn parfer mo karakter, mo Rab finn fer mo bann karakter vinn a la perfeksion." Ki vedir sa, bann frer? Vedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn gagn noubouwat, li finn gagn laprofesi. Allah inn kontign fer so formasion de so nafs pandan 23 bann ane ki'nn swiv la revelasion. Vedir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti konpletman parfe kan li pe gagn revelasion a laz de 40 an. Allah subhanahu wa ta'ala inn kontign fer so formasion kontinielman. Kontinielman inn fer so formasion. Vedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sete le premie a fer refleksion lor so nafs limem. Li'nn toultan remet limem an kestion. Li'nn toultan poz limem kestion, eski mo bon la? Eski mo nafs korek la? Bann frer, mo pe redir li, pa enn kozri, isi nou pe fer enn zefor pou mark enn tan dare, pou nou arete, nou fer enn refleksion, eski mo nafs korek? Eski kouma mo ete, mo korek la? Eski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, o koumansman so da'wa, ler bann dimoun pe met difikilte lor li, pe met taklif lor li, pe dir li bouf, pe dir li fou, pe dir li manter, pe dir li sesi, pe dir li sela. Get Allah ki dir li. Allah dir li koumsa dan soura Hijr, ayat 15, soura 15, ayat 97. Allah dir li koumsa, "ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون." Enn kiksoz ki nou bizin reflesi la. Allah pe dir so profet koumsa, nou kone, "ولقد نعلم", nou kone ki to sadr, to leker, يضيق, to leker pe sere, بما يقولون, avek sa ki bann la pe dir. Sa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam o koumansman de da'wa. So leker pe afekte par sa ki bann dimoun pe dir. Bann la pe dir li fou, pe dir li manter, pe dir li tou sort kalite tit, sa pe afekte li. Ziska mem enn hadith dan Bukhari ki dir kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ariv enn moman kot li mem pans, mo gagn per kan mo dir sa dan lasanble, parski mo per dimoun mal konpran. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith otantik, li mem pans ariv enn moman, li pans swisid. Wi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li mem pans swisid a enn moman done dan so lavi, telman taklif lor li, telman difikilte lor li. Me Allah subhanahu wa ta'ala inn fer formasion so leker, inn konsolid li a enn nivo ki bien apre, enn so bann konpagnon, enn bann dimoun, bann mousalman mem, ler leprofet pe fer lapartaz bitin, pe partaz bann bitin de ger, enn dimoun dir koumsa, e profet la pa pe fer lapartaz lakoz Allah subhanahu wa ta'ala. Enn mousalman, li met enn tas lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li napa pe fer zistis. Get o koumansman ki ti pe ariv leprofet, me get apre dezane de formasion, get repons de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki ete. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, ler li'nn tann dir ki enn dimoun finn koz mal pou li, li dir, "قد أوذي موسى بأكثر من هذا فصبر." Li dir, Mousa alayhi salam finn et tortire, finn et fer ditor plis ki sa ki mo pe sibir, me li finn pran pasians. Allahu Akbar. Vedir, eski zot konpran? Eski finn ena enn sanzman, zot trouv enn sanzman par rapor dan konportman de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Zot trouv enn sanzman dan nafs de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam vizavi bann problem. E koumsa, ena boukou, boukou lexanp, bann frer. Enn lexanp koumsa la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa, enn aveg vinn kot li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki ti fer ek sa aveg la? Ale. Ki ti fer avek aveg la? Li ti abas. Li ti frons so soursi e li ti tourn ledo, li ti ale. Allah subhanahu wa ta'ala koriz li toutswit. Toutswit. Li, عبس وتولى, li frons so soursi, li tourn so ledo. أن جاءه الأعمى, alor ki enn aveg inn vinn kot li. وما يدريك لعله يزكى. Me ki li kone ki petet sa aveg la kapav li gagn rapel. Allah subhanahu wa ta'ala, li koriz so profet ankor la. E sa mem profet, apre boukou bann ane de koreksion, apre boukou bann ane de sanzman, ler Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe marse lor sime, enn tifi esklav, enn tipti tifi esklav vinn trap so lame. E sa li, mo ena enn difikilte. Li pran leprofet so lame, li pran leprofet, li marse dan Madina partou. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li swiv tifi la partou. Enn tifi esklav. Me sa finn ena enn sanzman par rapor a konportman, a nafs de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Avoy daroud Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bann frer, vedir ki ena sanzman. So nafs, li res evolie, li res sanze. Si nou vinn enn dimoun ki nou aret fer refleksion lor nou nafs, e malerezman, azordi, bann frer, nou pe gagn sa boukou. Sa, nou pa pe dir zot ki nou pou vinn donn zot isi, nou pou rakont zot kiksoz ki zot pa kone. Non, nou pou rakont zot kiksoz zot deza kone. Se pa enn nouvote ki nou pou explik zot isi la, me selman, nou pe anvi ki nou gagn enn bon lekip, nou gagn bann mousalman ki reflesi lor zot mem. Konbien fwa ou'nn tann sa koze la zordi? E, bay la ena PhD. Li ena PhD dan sharia. Li ena doktora dan sharia, me to get so konportman kouma ete. To get so manier kouma ete. To get so nafs kouma ete. Enn dimoun ki ena otan degre dan sharia pou azir koumsa. Konbien fwa nou tann sa? Li kapav ena degre, li kapav ena PhD dan sharia, me selman si li pa fer tazkiyatun nafs, si li pa reflesi lor limem, ou pou trouv bann konportman vreman bizar, bann frer. Vreman bizar. Donk la, nou tou ki la, bann frer. Sa bi sa program la, se nou mark enn tan dare. Nou arete, nou dir koumsa, be ki'nn ariv nou nafs? Mwa, mo ti enn dimoun kolerik. Ler mo ti ena 20 an, ti enn zenn, ti inpe disan so, mo ti kolerik. Ler mo'nn gagn 40 an, mo ankor parey. Ena enn gran boxer ki apel Muhammad Ali, Cassius Clay, li dir, si enn dimoun, laz 20 an, li ti ena enn karakter, e sa karakter la pa'nn evolie a 40 an, 20 an de so lavi inn al dan dilo. Me sa li pa'nn viv. Parski li pa'nn sanze. Li pa'nn reflesi lor limem. Eski mo enn bon papa? Eski mo enn bon frer, mo enn bon vwazin? Nou reflesi lor noumem la, bann frer. Mo ve dir, se pa zis enn leson. Se enn tan kot nou arete, nou reflesi. Ki mo pe fer pou mo nafs? Nou kontigne. Deziem bi, get doua de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou ankor lor premie bi la mem la. Refleksion lor nou nafs. Get doua ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam demande. Li dir koumsa: اللهم آت نفسي تقواها. O Allah, fer mo nafs gagn so taqwa. وزكها, e pirifie li. Tir li de so bann inpirte, lav li depi so bann inpirte. أنت خير من زكاها. Twa to meyer de selwi ki pou pirifie li. to meyer, selwi ki kapav pirifie mo nafs. Get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, get kouma li pe gagn traka so nafs. Li pe dir, "O Allah, pirifie mo nafs. Tir bann kiksoz ki pa korek la, met bann kiksoz ki bon. Anta waliyuha wa mawlaha, se twa ki responsab, se twa ki wali de mo nafs." Allahu Akbar. Enn gran dua sa. Enn dua ki trouv dan Sahih Muslim, "Allahumma ati nafsi taqwaha." Dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, toultan li ti pe pran kont so nafs. Toultan li ti ena traka so nafs. "Ati nafsi taqwaha. Wa zakkiha," e pirifie li. "Anta khayru man zakkaha." Allahu Akbar. Konbien parmi nou ki arive pans lor la? Tou le gramatin, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe demann enn dua. Ki dua sa, bann frer? Lor so nafs. Nou, sa ki rapel la. Non. Gramatin apre Fajar, li ti pe demann, ti abitid, ena labitid demann enn dua lor so nafs. Allahumma la takilni ila nafsi tarfata ayn. O Allah, napa konfie mwa, napa les mwa dan posesion mo nafs, napa les mwa dan responsabilite mo nafs, tarfata ayn, pou enn batman lizie. E pa kit mwa mo nafs, ya Rab. Pa kit mwa mo nafs. Get kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe pran kont so nafs. Ti pe fer refleksion lor so nafs. Ena dimoun li pe viv, li pe viv, toulezour li pe roule koumsa. Li pa kone konbien dimoun linn blese, zis akoz so karakter, zis akoz so manier, zis akoz so bann dialog ki li koze. Li pa kone. Li viv koumsa mem. Allahu Akbar. Get bann frer, parol pou montre zot ki tazkiyatun nafs, enn zafer ki kontiniel sa, ki reste sa. Parol, mo'nn gagn parol ek enn dimoun ki li fer jihadun nafs, li lager avek so nafs. Li'nn konpran ki apel nafs, li'nn konpran linportans mo bizin dres mo nafs. Get ki li dir. Li dir koumsa, après tant d'années de guerre sans pitié, après que l'eau des rivières fut changée en sang, mon ennemi se tenait toujours en face de moi. Je le fixais avec mes yeux ridés de fatigue. Mon corps se confondait dans la sueur et le sang, et lame de mon épée dégoulinait encore du sang de mon ennemi. Mais il était toujours là à me provoquer avec son air arrogant, rempli de malice. Je croyais pourtant bien le connaître, mais hélas, mon nafs s'est avéré d'être un ennemi redoutable. Montre ki li va dire, li pe kontign lager avek so nafs. Allahu Akbar. Mon nafs s'est avéré un ennemi redoutable. Enn fwa, enn bonom, linn ariv 95 an la, fer dua pou li, li extra malad. Allahumma shfihi, Allahumma sahhil lahu, o Allah fasilit li, inshallah. Sa bonom la dir koumsa, depi mo ena 75 an, linn ariv 95 an. Depi mo ena 75 an, mo pe lager pou ki dounia sort dan mo leker. E enn bonom ki fer toulezour namaz tahajjud sa, toulezour tahajjud sa. Li dir, mo pe lager pou mo tir dounia dan mo leker, mo pe lager pou sa nafs la pa kontan dounia la. Mo pe kontign lager avek li. Bann frer, mo poz enn kestion la. Nou ki la, la, la. Mwa ansam ek zot la. Mwa ansam avek zot la. Mo pe dir, si arive zot trouv mwa enn tipe pa parey kouma mo koze dan kozri normal, fer mwa, parski la, la, mo pe koz pou momem an premie, mo pou koz pou zot osi ansam la. Si bizin pran kontribazon, nou le pou pran kontribazon avek noumem an premie la. Bann frer, li pa posib sa. Li pa posib ki nou, nou pa reflesi lor nou nafs. Ki nou pe fer avek nou nafs? Nou pa pans drwat lor la kiksoz la. Allahu Akbar. Nou kontigne. Bonom la dir koumsa, li pe lager pou tir dounia dan so leker. Pe lager. Nou ki la la. Eski dounia inn sot dan nou leker? Eski vremem nou'nn resi fer dounia sot dan nou leker? Allahu Akbar. Nou'nn deza poz nou sa kestion la? Me sa pou dir, nou bizin mark enn tan dare e nou reflesi. Parski bann ki inn sot Rose Hill inn vini la, zot inn fer anviron trwa sesion lor zohd, lor tir dounia dan leker. Eski vremem dounia la inn sorti? Pe lager. Akoz sa leson la, li 3 semenn, 3 semenn, 3 semenn. Nou gagn konesans, met an pratik. Gagn konesans, met an pratik. Bann frer, inn ler pou nou poz nou kestion. Deziem bi de sa leson la, bann frer, nou'nn remark enn mouvman de la kominote. Nou kominote inn koumans bouze. Alhamdulillah. La, devan zot la, ena bien tigit dimoun dan Nour Islam la. Mo konn bann mousalli Nour Islam. Bien tigit mousalli Nour Islam. Mo trouv bann dimoun Rozil ki'nn vini zordi la, alhamdulillah. Parski zot inn gagn doz la dan Rozil. Ena frer inn sot Vel. Vel. Ena frer inn sorti Pay, inshallah. Ena frer inn sorti Coromandel. Ena ankor bann lekip ki pou vini la. Ena frer inn sorti Latour Koenig, inshallah. Mo fer trouv zot laba. Savedir, lakominote inn koumans bouze. Zot pa'nn remark enn zafer dan nou kominote, bann frer? Ki zafer? Zis kan ena enn gran evennman ki nou bouze. Zis kan ou tann dir enn gran orater internasional inn sot deor, inn vini la, la ou trouv kominote bouze partou la. Ey, bagay la inn vini la, bizin organize, bizin fer par si, par la. La ou trouv kominote bouze la. Apre, kouma bagay la fini ale la, li koumadir, inn pran so pin koka, inn sakouy enn kout, gaz inn bien monte, apre pa'nn res nanye anba. Kan ou tann dir Palestinn pe gagn problem, mashallah, dimoun organize, ou trouv tou bann zenes. Ou trouv tou bann zenes. Inn desann, inn abiye, inn met so, inn abiy, koumadir, jihadis mem, koumadir jihadis. Inn met so imama koumsa, inn anvlop li koumsa, koumadir, li sot Palestinn mem, li vini la. Mashallah, bel organizasion, mouvman, desann dan komi. Apre, khalas. Apre fini. Pena nanye ki swiv. Be nou vinn, koumadir, sanpion orater oubien sanpion evennman. Nou kominote pe vinn, koumadir, sanpion evennman. Fodre ena enn evennman pou kominote la bouz enn kout. Me sa leson la, nou bi avek sa, se ki nou trouv kominote la rekoumans bouze regilierman. Nou trouv bann mousalli Rozil desann, Beau Bassin, Coromandel, Vel, lot plas pe desann. Kan nou pou al enn lot masjid, nou tou sa bann mousalli la, ansam ek bann mousalli dan Nour Islam, bouze pou ale ansam, inshallah. E kominote la koumans bouze. Bann frer, kan kominote pou bouze, lerla pou ena sanzman. Kan pou ena mouvman, lerla pou ena sanzman. Si pena mouvman, pena sanzman sa. Nou kominote, nou kapav diviz an trwa parti, trwa kategori. Premie kategori, bann dimoun dan nou kominote, zot, sa ki pe ariv sa oummat la. Oummat la, kalite problem pe gagne, pa pe gagne, sa pa so problem sa. Li, mwa to kone, mwa, mo fer zis mo namaz, mo ale, mo ti mo travay dan mo ti lakaz, mo par isi, mo par la. Ki pe arive deor, ki pa pe arive deor, mo pa kas latet ek sa. Sa premie kategori. Deziem kategori, li ki li fer li, li santi oummat la pe gagn problem. Li sot deor dan masjid la, li koze ek so bann kamarad, "E, pe gagn problem, to kone, partou gagn kraze. E to'nn tande ki linn dir nou Koran ta? To'nn tande ki linn dir nou Koran, ki linn dir nou Koran? To Koran insanite. Oh, linn dir sa, oh, be bizin fer kiksoz. Ah, wi, wi, koze, koze, gran, gran koze, mashallah. Aksion, zero. Zero. Zis koze." Me ena enn trwaziem kategori. Sa, se bann dimoun ki pran aksion, ki fer aksion. Pa zis koze zot. Get mo pe dir bann frer la, mo pe anvi, mwa, ki tou sa bann dimoun ki la la, kan nou pe al enn prosenn masjid la, nou bouze ansam. Nou montre ki nou pe bouze. Nou pe montre ki nou, nou kominote, nou, li tigit la, dimoun la tigit la. Li tigit la, me si sakenn koumans realize ki mo bizin bouze pou mo kominote, pou mo kominote sanze, mo bizin bouze. Mo pa pou atann politisien vinn dir mwa, "Vot mwa, dime mo sanz, mo tir ladrog dan Plaine Verte." Mo pa atann sa. Mwa, mo aret krwar dan sa bann kiksoz la. Mo pa aret ankor krwar zot. Mwa, mo aret krwar dan sa bann zafer la. Vot mwa, mo netway tou Plaine Verte. Non, sorry, bann frer, mo aret krwar ladan. Mwa, mo pe krwar kan nou kominote koumans bouze, parey kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran, "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Enn kominote, Allah napa pou sanz enn kominote, get sa isi la. Allah pa pou sanz enn kominote, ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. أنفسهم, se pliriel de nafs. Osi lontan ki sa kominote la, li pa fer zefor limem li sanze, Allah pa pou sanz sa kominote la. Nou tou ki la, nou pa anvi ki Lislam flerir dan Moris? Pena dan nou leker? Nou pa anvi ki mousalman aret gagn kraze? Nou pa anvi sa, bann frer? Nou pa anvi ki nou bann zanfan grandi dan latmosfer kot ena din? Eski nou pa anvi sa, bann frer? Be, mo kapav dir, boukou mousalman pe rod sa. Me selman boukou dan sa deziem kategori la. To asize fer ti group koze. Wi, to'nn gete komie lapolis, komie inn rantre mousalman la? To'nn gete komie mousalman inn rantre lapolis, komie mousalman inn rant profeser, komie mousalman inn rant tel, tel pos? Bann la pe kraz nou latet, in. Bizin fer kiksoz, bay. Bizin bouze. Bizin get kosa sa bann da'i la inn kout, zot koz enn tipe lor minbar. Bizin bouze. Li zis koze li. Me mouvman de la kominote. Nou pe remarke ki sa program la, li pe bouz kominote. Alhamdulillah. Me si sa kontigne koumsa, nou espere ki sa realize, Allah so promes realize dan nou. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Trwaziem bi de sa program la, se lafraternite. Bann frer, bann ki'nn viv program la avan, zot pou dir kouma diferan landrwa inn koumans zwenn ansam, inn koumans koze, inn koumans partaz bann kiksoz, koumsi pe realiz sa ayat Koran kot Allah dir, "إنما المؤمنون إخوة." Sertennman, bann dimoun ki ena iman, zot frer. Sa program la pe ed pou realiz sa, bann frer, alhamdulillah. Souvan defwa nou koze sa, fraternite, mo frer sa, mo frer sa, mo frer sa. Ena enn frer, ena enn frer ki res dan Providence. 55 bann ane, zame li'nn al dan twalet. Li pa'nn konn twalet dan so lavi. Li'nn al dan enn plas ki nou apel latrinn. Dimoun lontan ti pe dir latrinn, pik. 55 an, li'nn al laba. Fodre enn zournalis inn trouv li. Inn konn so ka, li'nn gagn kanser dan so kolonn vertebral. Inn konn so ka. Inn met sa lor zournal. Sertin bann frer ki res dan Plaine, dan Vel, zot inn bouze, zot inn al get li. Zot inn konstri, dir, bann la dir, ba, dir, pou amenn sa dimoun la twalet. Bann la bizin trap li koumadir lor enn sivier. Pran li, amenn li par deryer la, dan lakour, pou li kapav al so twalet. E li ena enn kanser kolonn vertebral, li andikape, li pa kapav mem leve. Li dir zot inn mont enn twalet zis akote ar li. E la, bann la dir koumsa, la, li pe premie fwa li pe al dan so nouvo twalet, li dir bann la koumsa, "Apre 55 an, mo pe resi al dan twalet." Me personn pa'nn kone sa. Me telman kominote la inn fane partou. Sakenn dan so masjid. Sakenn dan so landrwa. Partou kominote la inn fane. Kominote la pa'nn fane, pa'nn fane, pa'nn fane. Fane partou. Fane. Allahu Akbar. Me kan nou fane koumsa, nou pa resi fer nanye pou nou bann frer. Kan nou pou res anplas, nou res koze, nou pa fer nanye. Yer, dan Jummah, mo'nn koz lor sa trwa kategori mousalman ki nou ena dan nou kominote la. Enn ki pa fer nanye, li pa pou kas latet mem. Deziem, enn ki kontan koze. Trwaziem, enn ki pou fer aksion. Ler mo'nn sot deor, enn bay aret mwa, dir mwa koumsa, ba, dir, sa trwaziem kategori ou pe dir la, la. Mwa, mo'nn viv, toultan kan mo vinn la, mo kontan pran lexanp lor sa imam la. Mwa, mo'nn viv avek Imam Mustapha Biari. Li dir, li ti dan sa trwaziem kategori la, li. Li dir mwa, li, he was a man of action. E samem ki nou manke zordi. Man of action. Bann dimoun ki vreman kapav fer aksion, kapav fer kiksoz bouze. Pa zis koze, me bouz bann kiksoz. Fraternite. إنما المؤمنون إخوة. Nek, li bon nek koze koumsa, nek kol lor gran poster, nou bann frer. Apre, zame, zame, zame enn bay dan Coromandel, li'nn trouv figir enn bay ki res dan Vel, zame li'nn trouv li. Selman nou frer. Bann frer, nou pa pe realize kouma nou kominote pe vini azordi, sakenn pe get pou li, sakenn pe ale. E nou pe kontign dir, "إنما المؤمنون إخوة", nou pe lir Sourah Hujurat, "إنما المؤمنون إخوة، إخوة، إخوة." Me ki ikhwa? Ki fraternite ena? Kot ena fraternite? Kot nou pe viv kouma frer? Kot sa lepok kot ou va dire enn sahabi dan lager, ler li pe pran delo pou li donn enn sahabi bwar, li tann lot la kriye delo, sahabi la dir koumsa, "To kone, al donn lot la delo. Tou pe mor la." Ler li pran, li al donn lot la, lot la dir koumsa, "Non, lot la pe kriye, al donn li delo avan." Ou kone sa bann zistwar la, pe kouma pe vini pou nou? Pe vinn, kouma dir, enn tale, enn lezand. E kouma dir, bann zistwar nou rakont bann zanfan pou fer dormi, kouma dir. E sa lepok la ti koumsa. Kouma dir, dan sa lepok la ti bizin lafraternite. Nou, nou lepok pa bizin la. Nou kontan, nou tann tande. E, ti ena fraternite, bann la ti pe rod delo, ti mor. Ziska kan dimoun la inn fer letour koumsa, li vini, li retourn lor sa premie dimoun ki pe rod delo la, tou inn fini mor, personn pa'nn resi bwar enn gout delo. Mashallah, zoli pou tande sa. Zoli pou tande sa. Me viv li. Eski nou viv li, bann frer? Eski nou viv vreman kouma frer? Enn fwa, enn dimoun, so frer tap so laport. Pa frer disan nou pe koze la, frer an Islam. Li tap so laport. Li dir koumsa, bien aswar, dan lanwit sa. Li tap so laport. Li dir koumsa, "E intel, mo pe bizin larzan avek twa." Dimoun la ale, ouver so larmwar, li tir inpe larzan, li donn li. Apre, li asiz lor so lili, li plore. So madam dir, "To pa onte, ta? To frer, samem to apel li frer la, li vinn demann twa larzan. To'nn fini tire, to'nn donn li. Aster to asize, to pe regrete to'nn donn li larzan." Li dir, "Mo pa pe regrete akoz mo'nn donn li kas mwa. Mo pe zis regrete ki mwa, mo pa'nn konn soufrans mo frer, ki sa ler la, aswar, li bizin vinn rod kas avek mwa. Mwa, mo pa'nn konn sa, mwa. Li, li bizin deplase, vinn devan mo laport pou li vinn demann mwa larzan. Mo pa'nn konn so soufrans." Allahu Akbar. Me kote ena sa? Kote ena sa parmi nou zordi, bann frer? Ou al demann laport dimoun sa ler la, ou riske gagn koumsa. E, pena mont kot twa? Pena revey kot twa, kisannla ler pou deranz dimoun sa? Ou riske gagn sa koze la. Ou riske gagn sa koze la. Get kantite problem pe arive dan nou kominote zordi. Ki fer? Sakenn pe ris so kote. Sakenn pou li. Me kelkepar, nek nou pou dir, me kan bann da'i la pou vinn ansam, pou koumans travay ansam? Kan bann da'i la pou koumans, on va dire, koopere ant zot? Nek nou pou dir bann da'i la, bann da'i la, bann da'i la mem. Me kan nou pou koumans fer enn kiksoz, nou? Si bann la pa le konpran, si bann da'i la pa le konpran, me nou pa pou kapav fer enn kiksoz, nou? Nou bann ti dimoun, nou pa pou kapav fer enn kiksoz, nou pa kapav omwin koumans zwenn nou, koumans omwin montre fraternite la? Si lexanp pa pe vinn dan o, me ki li vinn anba, ki li vinn depi anba, ki nou koumans montre fraternite la, nou. Katriem bi sa program la, bann frer, ad-dua. Ad-dua silahul mu'min. Dua, se zarm enn ki ena iman. Dua, se zarm enn dimoun ki ena iman. Kouma nou dir dan koumansman sa program la, dan ler tahajjud gramatin, dan ler witar, nou fer dua pou kominote la retourne, pou nou bann zenes retourne. E demin, inshallah, 4 er mwin 15, nou pou deboute dan masjid isi. Nou pou koumans fer bann rakat, bann nafil. Answit, nou pou fer witar pou nou demann dua pou nou bann zenes retourne. Mo extra kontan. Mo mem ti pe fer witar isi, dan Ramadan. Ler mo pe dir, "Wa Allah, pardonn mwa, pardonn nou." Mo tann enn amin bien feb. Enn ti amin, kouma dir. Ler mo dir, "Wa Allah, ed nou bann frer ki pe mor dan Palestinn." Mo dir sa an arab pourtan. Mo tann amin. Mo dir, mashallah. La mo al konpran ki kalite leker mousalman pe fer mal kan zot pe trouv bann zanfan palestinien mor. Me mo trouv sa drol, mo gagn drol ki sa dimoun la, sa mousalman ki so leker pe fer mal kan li pe trouv zanfan palestinien soufer. Mo trouv sa drol ki dan so landrwa, ena ki kantite zanfan pe tom dan ladrog, pe tom dan mas. Li pa resi panse pou demann dua pou bann la. E li panse dua, me dua sa. Ah, Palestinien, zis to fer dua pou zot. Me bann zanfan ki dan enn landrwa mousalman la, enn landrwa mousalman, 80% zenes inn fini rant dan mas. Dan lenor, ena enn lot landrwa mousalman, ladsou, inn gagn rapor ladsou, 140, 143, 130, anviron 130 a 140 zenes lor lalis ladsou, mas. Ladan, si inn gagn 140, 130 mousalman. Zenes. Me nou pa bizin fer dua pou sa bann dimoun la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Ad-dua silahul mu'min." Dua se zarm enn dimoun ki ena iman. Nou fer dua zis kan ena evennman. Sa nou pe dir, nou pe vinn enn kominote devennman. Nou pe vinn evennmansiel. Kan ena evennman, lerla nou sote, nou fer dua. Me apre bann kiksoz ki pe arive toulezour, nou pa trouve, nou pa ouver nou lizie, bann frer. Sa bann dimoun la, nou pa bizin fer dua pou zot sa. Nou bann zenes ki pe kit nou, pe ale zordi, ki pe tonbe. Get la mem la, konte komie zenes ena parmi nou la. E pourtan, enn bann program ki ti bizin atir zenes plis. Kot nou bann zenes pe ale zordi, bann frer? Kot nou bann zenes? Masjid Nour Islam, se enn de bann masjid ki ti ena pli boukou zenes. Pena enn namaz ki nou ti pe fer la lontan, kouma mo pe koz lontan, mo dir 45 an, 6 an de sela. Pena enn namaz ki nou ti pe fer, exsepte ki ti ena anviron 30, 40 zenes ti par deryer. Ou tann enn brouara par deryer, kouma namaz fini. Tapaz, tapaz par deryer. Tou zenes inn rasanble pe koze laba la. Zordi, enn pa trouve. Kot nou bann zenes inn ale? Nou pa bizin fer dua pou zot. Bann frer, samem sak 3 semenn, nou dir nou pou res fer dua. Nou pou res sipliye Allah subhanahu wa ta'ala ziska ki li relev sa oumat la. Fode pa ki nou vinn parey kouma sa dimoun la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, Allah li pou reponn enn dua tan ki dimoun la pa prese. Bann la dir, "Ya Rasoulillah, be kouma dimoun la prese?" Dimoun la dir, "Mo pe demande, mo pe demande, me Allah pa pe aksepte, mo aret demande." Allahu Akbar. Me nou pou kontign demann dua, nou pou res demann dua pou bann zenes ki dan problem. Nou pou res demann dua avek Allah, nou pou sipliye Allah subhanahu wa ta'ala tou le 3 semenn, dan ler tahajjud, dan sa lanwit, dan sa ler kot Allah subhanahu wa ta'ala pou desann, nou pou res sipliye Allah subhanahu wa ta'ala pou li retourn nou bann zenes ver nou din. Inshallah. Donk, bann frer, sa se kat prinsipal bi de sa program la. Refleksion lor nou nafs, fraternite, dua e refleksion lor nou nafs. Nou dir refleksion lor nou nafs, premie bi. Deziem bi, nou dir mouvman de la kominote. Trwaziem, fraternite. E katriem, dua. Sa, sete bann bi de sa program la. Mintnan, nou rant enn tipe dan nou size. Ki nou pe rod dir par tazkiyatun nafs? Ki nou pe rod dir par tazkiyatun nafs? Ena bann frer ki'nn deza swiv enn tipe leson la avan, me nou pas enn tipe an bref, zis pou nou bann frer kapav konpran tazkiyatun nafs enn tipe an detay. Ena trwa mo ki nou bizin konpran. Kan nou pe rant dan tazkiyatun nafs, ena trwa mo prinsipalman ki nou bizin konpran. Premie mo, se qalb. Ki vedir qalb? Leker. Qalb vedir leker. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan soura Shu'ara, soura 26, ayat 89, 88, 89, Allah dir, "يوم لا ينفع مال ولا بنون", zour kot ni larzan, mal vedir larzan, banoun vedir zanfan. Zour kot ni larzan, ni zanfan pou profitab, "إلا من أتى الله بقلب سليم." Exsepte selwi ki vinn kot Allah avek enn leker sin, avek enn leker prop. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, dan nou lekor ena enn bout laser. Si sa laser la korek, tou lekor korek. Me si sa laser la pa korek, tou lekor la gate. ألا وهي القلب, leker. Me ki leker Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koze la? Eski se sa leker ki trouv dan nou kote gos la, la? Dan nou lekor, kan nou ouver nou pwatrinn la, nou pou trouv enn ti bout laviann koumsa pe bate, pe ponp disan. Eski se sa leker la, sa? Dapre zot. Eski se sa leker la ki Allah pe koze la? Enn leker ki ena kat lasam ladan, li vid andan. Eski se sa leker la ki Allah pe koze? Zot panse? Non, bann frer. Se pa sa leker la, sa. Se pa sa leker isi la, sa. Sa leker hissiya la, sa leker materyel la, se pa sa ki Allah pe mean la. Parski si li ti mean sa, si li ti mean leker materyel, be kan zot ti pou fer kourbani, sa bef la isi, zot inn trouv leker bef ki groser ete. Me sa bef la isi, li ti bizin prepar so leker parey. Parski li ti ena enn leker. Me nou pa pe koz leker materyel la. Ena lot kiksoz ki nou pe koze la. Qalb isi, se pa sa leker ki nou pe trouve la. Ena lot kiksoz a linteryer. Nou kontigne, zot pou trouve la. Mazinn premie mo, qalb. Qalb. Deziem mo, rouh. Kan nou rant dan tazkiyatoun nafs, nou bizin konpran sa bann term. Rouh. Ki vedir rouh? Se enn problem la, fini dormi. Rouh, lam. Lam. Ki ete sa rouh? Dan Koran, Allah dir, "Wa yas'alunaka 'anir ruh." E bannla pe poz twa kestion konsernan rouh. "Qulir ruh min amri Rabbi." Dir ki rouh, se enn kiksoz dan konesans Allah subhanahu wa ta'ala. "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Zot finn gagn bien tigit konesans konsernan rouh. Me rouh kot trouve, bann frer? Andan nou. Rouh trouv andan nou. Nou get sa dernie mo ki nou bizin konpran, apre nou rezim sa kiksoz la. Nafs. Allah dir, "Kullu nafsin dhaiqatul maut." Tou nafs pou gout lamor. Me sa trwa kiksoz la, bann frer, eski zot relie ant zot? Oubien li ve dir enn sel kiksoz? Ki zot panse? Avoy daroud Rasoulillah. Allahumma salli wa barik ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Sa trwa kiksoz ki nou mansione la, bann frer, qalb avek nafs, se mem zafer sa. Qalb e nafs, mem zafer sa. Kan nou koz qalb, kan Allah pe koz qalb dan Koran, oubien kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koz qalb, se enn lot mo pou nafs. E rouh, rouh, kan li andeor lekor, apel li rouh. Kan li rant dan lekor andan, apel li nafs. Mem zafer. Apel li nafs. Rouh, kan li andeor, get kan malakal mawt pou vinn avek enn dimoun. Dimoun la, si enn move dimoun, sa malakal mawt pou dir li koumsa, "Ya ayyatuhan nafsul khabitha." O nafs, move nafs, sorti. Ler linn tir li deor koumsa la. Sa dimoun la, so lizie inn res ouver. Leprofet dir koumsa, "Al-aynu tattabi'u ruh." Lizie, li pou swiv sa rouh la. E kan li andeor, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam apel li? Rouh. Kan li ti andan, inn apel li nafs. Kan li sot andeor, apel li rouh. Vedir, bann frer, ki nou pe rod dir isi la? Sa trwa mo la, qalb, rouh avek nafs, zot pe koz lor enn leta interyer, lor nou leta interyer. Ena enn kiksoz ki trouv alinteryer de nou. Apar nou lekor fizik, nou bann tib, nou bann lavenn, nou bann arter, ena enn kiksoz ki alinteryer de nou. Ena enn kiksoz ki abit sa lekor fizik la. Swa nou kapav apel li qalb, me li pa sa leker fizik la, la. Li pa sa leker fizik la. Nou apel li rouh, e nou apel li nafs. Kan nou dir nou apel li nafs, kan li dan lekor andan, nou apel li nafs. Sa trwa mo la, li enn sel sa. Sa trwa mo la, li pe dekrir nou leta alinteryer. E sa mem formasion ki nou bizin fer. Sa mem pirifikasion ki nou bizin fer avek leker. Kan nou pe koz pirifikasion leker, nou pe koz pirifikasion nafs, se mem zafer ki nou pe koze la. Ena kik kestion lor la, bann frer? Nou ale. Ki matier sa leta la ete? Ki matier rouh ete? Kouma rouh inn fer? Avek ki kiksoz rouh inn fer? Kan li rant dan lekor, li andan, li vinn nafs. Kouma li ete? Ki ete sa? Ena enn pake dimoun inn rod donn definision, inn rod explike. Ena bann Sinwa dir koumsa, apel sa chi, lafors interyer. Ena bann karateka apel sa kiai. Ena bann karateka apel sa reiki. Ena tou sort kalite nom dimoun rod donn sa. Ena dimoun, li konsider sa kouma enn bwat nwar, li pa pe resi konpran ki ete sa andan. Eski nou, mousalman, nou gagn drwa poz kestion ki matier li ete, kot sa li ete, sa kiksoz andan? Nou gagn drwa poze sa? Nou pa kone e nou napa gagn drwa osi poz kestion. Allah inn fini dir la ou sa. "Qulir ruh min amri Rabbi." Sete bann Zwif ki ti vinn poz kestion a Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam konsernan rouh. Lerla Allah dir koumsa, dir leprofet koumsa, "Wa yas'alunaka 'anir ruh." E bannla pe demann twa konsernan rouh, me dir rouh la, se enn kiksoz ki konsern to Rab, e to napa kone konsernan sa twa. Allahu Akbar. Sheikh Kishk dir koumsa, sa ayat Koran la, li prouv verasite de profesi de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parski enn dimoun, si li ti pe deklar li fo profet, li ti pou rod montre li konn tou kitsoz. Me kan bann la poz sa kestion la, li dir, "Non, mo pa kone." Sa se enn kitsoz ki Allah subhanahu wa ta'ala kone sa. Allahu Akbar. Eski li ena bann grad, li ena bann degre? Eski nafs, li ena bann grad, li ena bann degre? Wi. Premie grad, ale. Mashallah, omwin dimoun inn leve dan lasanble la. Omwin dimoun inn leve. Kisannla reponn mwa la? Bann trouv li. Ah, mashallah, jazakumullah khair. Premie grad, an-nafsul mutma'inna. An-nafsul mutma'inna. Enn nafs ki inn apeze. Enn nafs ki inn ariv enn nivo ki, alhamdulillah, li dan sa leta la, li napa pe fer pese, li pa pe dezobeir so Rab, li pe fer so bann ibadat kouma bizin, li enn nafs ki inn apeze. An-nafsul mutma'inna. So prev dan Koran, dan soura Fajr, Allah dir, "Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Nafsul mutma'inna. Enn nafs, enn nivo nafs. Lot deziem grad, an-nafsul lawwama. Sa nafs la, li fer pese e so nafs blam li. Sa, to'nn fer erer koumsa. Sa, li repros li. An-nafsul lawwama. Sa se deziem nivo, enn nafs. So prev, Allah dir, "Wala uqsimu bin nafsil lawwama." Dan soura Qiyama. Allah fer serman lor sa nafs la. Nafs la, li res repros sa dimoun la. To'nn fer pese, to'nn fer pese. To pa ti bizin fer pese. Dimoun la pe fer pese, li pe tonbe, li pe releve, pe tonbe, releve. Nafsul lawwama. E trwaziem grad, nou demann Allah, Allah dwa protez nou kont sa trwaziem grad la. An-nafsu al-ammara bis-su. Enn nafs ki pous enn dimoun pou fer pese. Nafs la inn pouri. Nafs la inn gate. Li pous dimoun la pou fer pese. Li ankouraz li pou fer pese. Li ankouraz li pou fer pese. Koran dan soura Yusuf, ayat 53, Allah dir, "Inna nafsa la ammaratum bis-su." Kisannla ki ti dir sa parol la? Kisannla ki ti dir sa parol? Dan soura Yusuf, sa, kisannla ki ti dir sa parol? Zulaykha. Ler bann la inn trap Zulaykha, Zulaykha so plan inn deor, li dir, "Mo pa pe inosant momem, me nafs li koumsa li, li pous dimoun pou fer pese li. Li pous dimoun pou fer pese." Inna nafsa la ammaratum bis-su. Bann frer, sa trwa nafs ki devan nou la. Mo poz kestion lasanble la. Eski se trwa diferan nafs sa? Oubien se trwa nivo nafs? Hein? Parski mo santi ki ena, mo'nn tann bann dimoun koze, mo'nn tann, kouma dir, dimoun dir koumsa, "Be, to kone, mwa, mo nafs, mo ena nafs lawwama, mwa. Mwa, mo ena nafs ammaratum bis-su." Mem to trouv mwa tou le samdi dan Sann Mars laba. Ammaratum bis-su. Mo nafs koumsa. Hein? Mo pa'nn tann dimoun dir, "Mwa, mo nafs mutmainna." Ewa. Bann frer, sa trwa nivo ki nou pe koze la, li konsern nou tou sa. Ena fwa, nou riske vinn la. Nou riske vinn anba la. Kan, kouma dir, toulezour, pa pe resi aret fer pese. Pese pe ansene, pe ale. Answit, inn ekout enn ti kozri, enn ti djouma, inn pous enn kout, nafs koumans repros nou. Li monte la. Nafs la monte. Mo pe koz pou sakenn la, sa trwa nivo la, li existe dan nou sa. Savedir nou, mwa e zot ansam la, nou zwe lor sa trwa nivo la, nou. Ena kout nou vinn anba net koumsa la, sirtou kouma dir la, inn ariv mwa Sha'ban la, enn mwa avan Ramadan pou al koumanse la. E sa zi ki nou'nn ramase dan Ramadan la, inn preske epwize konpletman la. Hein, la, li kapav vinn zwe anba isi la, li kapav zwe lor sa terin isi la. Me apre, li gagn bann kozri, li gagn bann bayan, li monte. An-nafsul lawwam. La, nafs la koumans repros twa. "Ey, to pa fer namaz sa. Ey, to pa fer sa, ta. Ey, to pa fer sa." Nafs la koumans reprose. Apre, si li vinn lao, an-nafsul mutmainna. Me enn dimoun, Li pa pou res dan sa bann nivo la si li pa pe fer zefor. Li pa pou res lao si li pa fer zefor, li pa kontign fer zefor. Kouma so zefor diminie, li diminie ansam, li desann, so bann nivo desann parey. Zot konpran sa, bann frer? Get sa kestion. Lir kestion. Kouma nou pou kone si nou ena enn bon nafs? Kouma nou pou kone sa? Eski mo nafs bon? Eski mo ena enn bon nafs? Poz kestion zot mem la. Mo dir pa fer vinn enn kozri, nou ekoute, mashallah. Dan demin nou tann enn bon kozri, mashallah. Mem sa kozri la, ti bon dormi. Tou dimoun pe dormi dan kozri la, me gete. Tou dimoun pe dormi la. Apre, khalas. Kominote, sanpion kozri, sanpion orater. Kouma nou pou kone si nou nafs enn bon nafs? Kouma nou pou kone si enn dimoun pe pran kont so lekor fizik? Get sa kestion la. Ale, mo poz sa kestion la piblik la. Ena enn frer par deryer inn reponn taler la, mashallah. Mo ti a kontan dimoun. Kouma nou pou kone si enn dimoun pe pran kont so lekor fizik? Hein? Li pe al gym. Oubien nou pe trouv bann ti groser partou pe monte lor so lekor. Hein? Oubien nou trouv bann ti tablet, bann ti tablet pe paret, nou kone li pe pran kont so lekor, li pe fer rezim, li pe pran kont so lekor. Ena bann, get mo met mo la isi la. So, swiv mwa bien la, an lord li pe vini la, swiv bien la. Ena bann karakteristik ki pou aparet lor sa dimoun la, so lekor fizik. Me pa vre? Enn dimoun ki pe gramatin gym, tanto, sa enn mars pe galoupe, me li pa pou paret kouma enn dimoun kouma mwa, hein, avek twa, Sidik, vant pe sorti koumsa, on dirait, hein, li so lestoma, so chest pou sorti lao, so vant pou ramase andan, hein, li normal sa. Li pa pou parey. Me ena bann karakteristik ki bizin aparet. Me, bann frer, koumsa mem, nafs osi ena bann karakteristik. Koumsa mem nafs, li ena bann karakteristik ki pou aparet. Kan enn dimoun pe pran kont so nafs, li ena bann karakteristik ki pou aparet. E karakteristik ki ve dir an arab, khuluq. Sorry. Karakteristik an arab ki ve dir khuluq. Khuluq. Tann sa mo la bien, get mo la bien. Get mo la bien. Dan Imam Ahmad, so hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer enn dua. Li dir, اللهم كما أحسنت خلقي، كما أحسنت خلقي، O Allah, parey kouma to finn fer mo kreasion bien, to finn parfer mo kreasion. Ena bann dimoun panse li sa dua la kan get dan laglas. Non, hein, li pa ditou sa. Li pa ditou sa. Ena bann, tou bann masjid, zot met enn ti laglas deor, apre zot met sa dua la. Li pena sa dua la, kan get dan laglas, pa gete, non, non. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe lir sa dua la ninport ki ler, ninport ki moman, pa zis kan ti pe get dan laglas ki ti pe lir sa dua la. Li dir, اللهم كما أحسنت خلقي. O Allah, parey kouma to finn parfer mo kreasion, mo fizik, فحسن خلقي. فحسن خلقي. Me parfer mo khuluq. Ki ve dir sa, bann frer? Khalqi, se laform exteryer. Sa ki mo pe trouve ek zot la. E khuluqi, se laform interyer. Setadir, andan la, si li ena enn form, apel li khuluq. Andan la, si li ena enn form ki apel li khuluq. Parey kouma deor la apel li khalq, andan la apel li khuluq. Khuluq. E khuluq, bann frer, khuluq, so pliryel ki ete? Khuluq, enn mo arab, so pliryel. Akhlaq. Mo'nn fer tou sa la, zis pou amenn zot a konklizion la. Zot konpran kot nou vini la? Mo'nn pran zot bien lwin, mo espere zot pa'nn perdi. Zot swiv mwa bien. Mo'nn pran zot tou sa la pou fer zot konpran ki sa linteryer la. Samem ki nou apel li nafs, nou apel li rouh, nou apel li qalb, li ena enn form li isi. Parey kouma sa deor la ena enn form, ena enn karakteristik, andan la isi, ena enn form, ena enn karakter, ena enn karakteristik li isi. Samem ki nou apel khuluq, nou apel akhlaq. Sa enn koze nou dir an kreol sa, e get so akhlaq sa. Kouma nou tradir akhlaq nou? Manier, karakter. Me sa ki pe paret deor la, se behavior sa. Me akhlaq, li konsern linteryer, li konsern nou form interyer. E sa ki nou pe trouve, fer koumadir nou pas kot enn dimoun, nou trouv enn dimoun ena sourir dan li. Mashallah, so vizaz ena sourir. Li pe donn nou sa sourir la, se pa so karakter sa. Li pe donn nou, li pe fer nou konpran ki sa dimoun la, so linteryer, li ena imilite dan li. Parski li kapav fer enn sourir. Se andan so form, li koumsa. Andan so form, li inb, akoz sa li montre sourir deor. Si andan li ti arogan, li ti gran nwar andan, so figir kouma ti pou paret deor? Figir paret boufi. Li pa anvi rir ar twa, li pa anvi get twa. Ah, inn gonfle lazou la. Samem ki Allah dan Koran dir, "ولا تصعر خدك للناس." Napa gonfle to lazou pou dimoun. Ki vedir gonfle lazou? E paret boxer. Ah, gran nwar. Kan ena larogans andan, sa ki paret deor. Sa form andan la ki donn nou lexteryer. Allahu Akbar. Akhlaq. Bann frer, ou kone zot fatige? C'est à travers, voilà la conclusion, c'est à travers bann akhlaq ki nou arive kone kot sa nou leker ou nou nafs ete. Atraver bann karakter. La ki nou pou al kone kot sa nou nafs ete la. Eski vremem mo ena enn bon nafs oubien mo pena enn bon nafs? Ki bann karakter ki mo bizin ena? Aster, enn ki pe fer tazkiyatun nafs, se enn ki pe aprann sa bann akhlaq la, pe fer zefor ki bizin pou tir bann move akhlaq. E trwaziem, li pe fer zefor pou akerir bann bon akhlaq. Sa bizin ena dan nou sa. E sa, li pa arete, koumadir, ena dimoun dir, "Mo'nn ariv 60 bann ane, sa ki mo pou al fer ek akhlaq sa la?" Non. Non, pa fer sa. Si mo aret la, la, enn dimoun sipoze konpran ki prosenn fwa, dan 3 semenn, kan nou pou fer sa leson la, mo bizin prezan laba. La mem li sipoze, sa mem ase pou li sipoze konpran ki mo bizin prezan, mo bizin pa absan ditou sa leson la. Mo bizin rod sa leson. Enn leson kapav roule 10 an, hein? Inshallah. E alafin de sa 10 an la, mwa mo labarb pou vinn enn tigit blan, inshallah. Ena kitfwa parmi nou pou fini kit nou pou ale. Pa kone si pa mo isi, mo pa ankor la mem, me selman, nou espere ki kan nou pou retourn dan Nour Islam apre 10 an, petet, inshallah, pa pou ena plas pou met dimoun, inshallah. Ewa. E la nou pou santi li, mousalman nou bouze. Mousalman pe vibre, alhamdulillah. Nou pe form noumem. Nou pe anvi vinn parey kouma bann sahaba ti ete. Li pa fasil sa, bann frer. Li pa fasil sa. Mo nou gagn lexanp bann sahaba ankor zordi. Ena pei, enn fwa dan masjid isi, mo ti koz lor Mus'ab bin Umair, dan Jum'a, mo ti koz lor enn sahabi ki apel Mus'ab bin Umair. Ler mo finn ale, enn frer ki'nn vir, mo pe sot deor, enn frer ki'nn vir dan bann pei kot ena lager, li dir mwa, Adil, Mus'ab, bann kouma Mus'ab, ena pei, ena li. Ena dimoun pe gagn sa formasion la. E mwa, to pou al dan sertin pei, to pou trouv Sa'ad bin Mu'az. Sa'ad bin Mu'az, enn sahabi, kan li ti mor, Allah so arsh ti tranble. E to pou gagn sa bann dimoun la laba. E mwa, ki to pe fer dan Moris? Nou ale, nou ale, nou fer atansion sa bann dimoun la laba. Ena bann dimoun koumsa. Ena Salman Al-Farisi, ena. Me Moris, nou ankor lwin. Nou bizin fer sa zefor la pou nou tir sa bann dimoun la parmi nou ankor, bann frer. Pou vini sa. Pou gagne sa bann dimoun la. Me sa bann dimoun la ki ti bon avek zot, zot akhlaq. Zot akhlaq. Zot nafs andan, zot nafs, zot linteryer. Si gagn kalite formasion, si gagn kalite formasion, zot ti pe per sa dunya la, enn kalite per. Si zot pou rapel bien, Salman Al-Farisi, Salman Al-Farisi, ler bann la pe dir li koumsa, "Eh, mo pou aranz enn lakaz pou twa." Li dir, "Ki lakaz to pou aranze pou mwa?" Li dir, "Mo pou aranz enn lakaz pou twa ki kan to pou deboute, to latet pou kogne, kan to pou alonze, to lipie ki pou gagn dimal." Li dir, "Sa kalite lakaz la, to kapav aranze pou mwa." Allahu Akbar. Ewa. Sa bann ki'nn tir dunya dan zot leker, zot gagn sa bann akhlaq la. Me si nou gagn sa, bann frer, la, si mo aret ziska la, la, zot bizin fini konpran linportans form mo nafs la. Zot tou bizin fini konpran sa la. Me mo zet enn de hadith ankor. Mo zet enn de hadith, petet sa kapav fer nou konpran plis linportans tazkiyatun nafs, pirifie sa nafs la. رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في حديث ki trouv dan Tabarani, Hakim, hadith صححه Sheikh Albani, hadith ki otantifie par Sheikh Albani, li dir, Enn hadith ki pou fer leker bann dimoun ki ena lamour Allah subhanahu wa ta'ala vibre. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "أحب عباد الله." Ki vedir أحب عباد الله إلى الله؟ Serviter ki Allah pli kontan, أحب. Parey kouma nou ena kabir, apre nou ena akbar. Kabir, akbar. Kabir vedir gran, akbar vedir pli gran. Mem ki nou dir Allahu Akbar. Me isi vedir أحب, pli kontan, serviter ki Allah pli kontan. Ale, pa lev lame, dir mwa, kisannla parmi nou la ki pa anvi vinn enn serviter ki Allah pli kontan? Pa lev lame selman. Mo kone zot tou pou lev lame. Kisannla ki pa anvi vinn sa? Wallah, mo vinn enn serviter ki to pli kontan mwa. Allahu Akbar. Kisannla ki pena sa dezir la dan so leker? Ki mo vinn selwi ki Allah pli kontan. Allah dir koumsa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "أحب عباد الله إلى الله." Kisa bann la sa, ya Rab? Kisa bann la sa, ya Rasoul-Allah? "أحسنهم خلقا." أحسنهم خلقا. Montre li ek ledwa. Mem nou nom pointer, ou pa bizin servi pointer, servi ledwa. خلقا، خلقا. Selwi ki ena meyer karakter. Sa, Allah subhanahu wa ta'ala kontan li plis ki tou lezot. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ki nou pral kone la. La, lekours la large. Lekours la large. Kisannla ki pou vinn serviter ki Allah pli kontan? Ewa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sa pou bann dimoun ki ena lamour de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan zot leker. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "إن من أحبكم إلي." Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sertennman, selwi ki mo pou pli kontan. "وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة." Sa la, zot bizin pran bien atansion, pran bien kont sa. Parski sa, se enn extra bon nouvel, sa. وأقربكم. أقرب, ki vedir أقرب? Pli pre. قريب vedir pre, أقرب vedir pli pre. E pli pre. مني مجلسا, selwi ki pou asiz pli pre avek mwa. Majlis. Ki vedir majlis? Enn plas kot nou asize. Ya Allah. Zot pe resi imazine ki nou pe dir zot, bann frer? Zour Qiyama, ler bann dimoun pou deboute koumsa, Sheikh Kishk dir koumsa, sakenn pou deboute, zot pou gagn lespas so lipie pou deboute, zis kot so de lipie ete la. Li pou debout la dan soley ki'nn koste 1 mil. Soley pe dir mwa ki la. La soley anviron 186 milion mil avek later. Dan lete, si nou ti kapav tir triko lor semin marse, nou ti pou tir triko nou marse. Fer so koumsa. 35 degre. Ya salam. Zour Qiyama, ler soley la inn vinn koumsa, ena inn transpire, enn kalite transpire ki li'nn nwaye dan so transpirasion. Inn nwaye, bann frer. La, ena bann dimoun ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ena bann dimoun ki pou asiz pli pre avek mwa. E mo pou pli kontan zot sa. Kisannla sa? Ki sa bann dimoun la sa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "أحاسنكم أخلاقا، أخلاقا، أخلاقا." Se selwi ki ena pli bon manier, pli bon karakter, selwi ki'nn form so nafs andan, li'nn fer tazkiyatun nafs. Ewa, bann frer. Li'nn sanz li andan. Li'nn gete si pa ena dounia plis dan leker la oubien Allah. Li'nn gete eski ena tawakkul dan sa leker la? Eski vremem li depann lor Allah oubien li depann lor politisien? Laktialite, se politisien, non? Eski akoz enn kouvertir kaltiou, li'nn vann so din? Enn kouvertir deksi, li'nn vann so din? Apre, li pou gagn deksi apre eleksion? Eski akoz sa? Allahu Akbar. أحاسنكم أخلاقا. Dernie hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "إنما بعثت، إنما بعثت." Sertennman, mo finn et anvwaye. Kifer to finn et anvwaye, ya Rasoulullah? Kifer to finn et anvwaye, ya Rasoulullah? Sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "لأتمم صالح الأخلاق." Pou mo parfer, mo konplet bann bon karakter. Koumadir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn et anvwaye pou lot kiksoz. Li'nn et anvwaye zis pou konplet bann bon karakter, bann meyer karakter. Allah. E bann karakter, bann akhlaq, li divize an de parti. Ena bann akhlaq ki nou bizin ena avek Allah. Kouma nou bizin azir avek Allah? Par exanp, nou ena at-tawakkul, as-sabr, ar-rida, az-zuhd, al-khushu'. Ena ankor, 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 ena kouma nou bizin azir avek Allah. Eski dan nou leker? Boukou dimoun dir sa. Fer tawakkal lor Allah ta. Aret fatig to latet. Dir fasil sa. Me eski vreman ou fer li? Eski vreman ou ena li dan ou? Hein? Kan sitiasion desann ki nou kone la. E kouma, toultan mo pran lexanp enn papa, enn papa, trouv li fer boukou khayrat, boukou dan din. Ler so beta mor. Ler so beta mor, li dir, "O Allah, si vremem to existe, retourn lavi dan sa garson la." Allahu Akbar. Ler tes inn vini, la finn kone ki pa vremem ena tawakkul dan sa leker la. Oubien, ti pe fer sa bann travay din la, koumsa, koumsa. Parski Allah pou teste nou, li, hein? Mwa, avek zot la, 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 la. Nou tou pou et teste sa. Pou gete si pa vremem ena sa bann akhlaq la dan nou leker, oubien pena. Si pa andan la, nou form li, nou travay lor li. E Allah dir dan Koran, "Qad aflaha man zakkaha." Li finn fer reisit, finn fer sikse, selwi ki finn pirifie li. "Wa qad khaba man dassaha." Li finn fer defet, selwi ki inn salir li, inn gat so nafs. E lot kalite akhlaq ki nou ena, akhlaq ma'an nas, bann akhlaq ki nou sipoze ena anver dimoun, par exanp, sidq, koz laverite, al-amana, lonette, tawadu', limilite, al-haya, laont, ena ankor, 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 enn kantite koumsa. Eski nou ena sa? Eski vreman nou ena pider, nou ena pider dan nou? Eski vreman nou ena pider? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so linz ti leve enn tigit koumsa, so linz ti leve enn tigit, Abu Bakr Siddiq inn rantre. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn res dan mem leta, li pa'nn bouze. Omar radiyallahu anhu inn rantre, inn res parey. Ler Othman rantre, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam leve, li dres so linz. Aisha radiyallahu anha dir, "Mo papa inn rantre, to res koumsa mem. Ler Othman rantre, to bouze." Leprofet dir koumsa, "To kone kouma mo pou fer anver enn dimoun ki bann anz gagn onte avek li?" Bann anz, on dirait, zot bizin respekte so prezans. Telman li ti ena pider. Othman, eski nou, nou ena pider? Ki ete sa pider? Ki ete sa tawakkul? Ki ete sa sabr? Definision sabr. Eski nou ena, ki bann karakteristik, ki bann sign ki montre nou ena tawakkul, nou ena sabr dan nou? Ki bann sign? Tousala nou pou explore ansam, inshallah, mon frer. Biensir, si nou fer zefor pou et prezan dan prosenn sesion, inshallah. Nou pou explore sa enn par enn. Nou pou al esey evalie ki bann sign ki ena dan nou, ki montre nou ena sa bann karakter la. E nou prosenn sesion, li pou dan Masjid Al-Mizan, le 18 oktob 2014. Masjid Al-Mizan, inshallah. Masjid Libya, le 18 oktob. Il y a environ 2 semenn apre Bakrid. Le 18 oktob, samdi, parey, apre namaz Isha, nou fini konfirme sa masjid la. Nou dan de pa la mem sa. 18 oktob. Prosenn sesion, bann frer. Ah, inshallah. Sa, se enn gran karakter, sa. Sa, si mousalman gagn sa, la, nou vinn for, la. La, nou vinn for. At-tawakkul. At-tawakkul ala Allah. Ki ete sa tawakkul ala Allah? Ki vedir sa? E ki bann sign ki montre ki ena tawakkul dan nou? Sa, se prosenn sesion, inshallah. Bann frer, nek mo donn zot enn ti apersi. Tawakkul, Allah subhanahu wa ta'ala dir, ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Selwi ki ena tawakkul lor Allah, ase. Ase, papa. Pa bizin to al rod plis ki sa. Pa bizin to al rod plis ki sa. Apre Allah ki dir, إنه ليس له سلطان. Li, Shaytan, li pena pouvwar. Konpran sa bien la? Shaytan pena kontrol Dan lepok kot pe tann dir Saitan pe fer ravaz, isi Allah pe dir li pena pouvwar lor bann, lor kisannla? على الذين آمنوا. Lor bann ki ena iman. وعلى ربهم يتوكلون. E bann ki ena tawakkul lor zot Rabb. Allahu Akbar. Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, dir, لو توكلتم على الله حق توكله, si vremem zot ena tawakkul lor Allah kouma ti bizin ena, لرزقكم مثل ما يرزق الطير. Li ti pou donn zot rizk parey kouma li donn sa zwazo la rizk. Li sorti gramatin, li ale so vant vid, e li retourne tanto so vant plin. Azordi, mousalman pe soufer rizk, pe gagn problem lor rizk, pe ena enn problem lor tawakkul la. Ler Mousa alayhi salam, li devan so Rabb, Allah dir li kouma zet to baton. Li zet so baton, so baton vinn serpan. Mousa alayhi salam ki fer? Sove. Tourn ledo, sove. So tawakkul anba net la. Allah devan li, Allah pe koz ar li, li trouv enn serpan, li sove. Zot konpran sa? Vedir li pena tawakkul, so tawakkul bien feb la. Li per. Laper, se le kontrer de tawakkul. Answit, Mousa alayhi salam, li ariv devan sorsie. Deziem etap, li ariv devan sorsie. Ler bann sorsie zet zot baton, zet zot lakord. يسحروا أعين الناس. Dimoun zot lizie inn ansorsele, zot pe trouv serpan. Mousa alayhi salam, li osi linn trouv serpan. Pourtan li enn profet, me so lizie osi inn gagn anbete. Linn trouv serpan. Allah ki dir, فأوجس في نفسه خيفة. Dan so leker, enn ti lafreyer finn desann. La, li pa'nn tourn ledo, inn sove la. La, so tawakkul inn koumans ogmante. So tawakkul inn koumans ogmante, linn gagn ti lafreyer dan so leker la. Linn res an plas selman. Allah dir li koumsa, zete, zet to baton. Zet to baton, to baton pou manz tou. Zete. Ki to pe per? لا تخف، إنك أنت الأعلى. To per? Mo avek twa la, mwa. Allahu Akbar. Trwaziem etap, ler li ariv devan lamer. Ler Mousa alayhi salam, avek tou so bann dimoun la, bann Banou Israil, inn ariv devan lamer. Larme Faraon pe vini par deryer. Lamer devan la. Allah dir li koumsa, "E Mousa, e Mousa, kot to Bondie, kot to Rab la? Kot to Rab?" Li dir, "كلا، إن معي ربي سيهدين." كلا! Me non! Mo Rab li avek mwa, li pou gid mwa. La tawakkul inn ariv lao net la. Kouma tawakkul ariv lao net, ki arive, bann frer? Lamer ouver. Kouma tawakkul inn ariv lao net, lerla lamer ouver. Allahu Akbar. Get etap par etap, linn devlop so tawakkul. Eski nou, nou pe fer zefor pou devlop nou tawakkul lor Allah subhanahu wa ta'ala? Ki bann sign ki montre ki vremem nou ena tawakkul? Sa se prosenn sesion, inshallah, le 18 oktob. Jazakumullah khair pou zot asistans, pou zot deranzman, sa kantite lwin la, zot deranze, zot vini. Allah rekonpans zot boukou pou zefor ki zot pe fer. Ya Rab, ya Arhamar Rahimin, ya Dhal Jalali wal Ikram. O mo Rab, ed nou pou bouz nou kominote, ya Rab. Ya Rab, sa tigit dimoun ki vinn kot twa zordi la, ya Rab, aksepte zot zefor ki zot inn fer, e fer sa dimoun, sa tigit dimoun la, pou bann dimoun ki to pou gide zot, ki to pou gid zot atraver sa tigit dimoun la, fer zot gagn tou sa rekonpans la ziska zour Qiyama, ya Rab. Ya Arhamar Rahimin, ya Dhal Jalali wal Ikram, اغفر لنا وارحمنا، اغفر لنا وارحمنا، وأحينا على الإيمان، وأمتنا على الإيمان، واحشرنا مع الإيمان، وأدخلنا الجنة في زمرة محمد صلى الله عليه وسلم. E fer nou rant ansam avek to profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan jannat. Ya Arhamar Rahimin. Ya Dhal Jalali wal Ikram. Ya Dhal Jalali wal Ikram. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق. Se enn dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe demande. O Allah, gid nou ver bann meyer akhlaq. لا يهدي إليها إلا أنت. Pena personn ki gid ver sa bann akhlaq la, exsepte twa. واصرف عني سيئها. E protez nou kont bann move akhlaq. لا يصرف عنها إلا أنت. Pena personn ki pou kapav protez nou kont sa bann akhlaq la, exsepte twa, ya Rab, ya Arhamar Rahimin. O Allah, nou pe demann twa, ya Rab, retourn nou bann zenes ver to din, ya Rab. Ya Rab, nou tou, nou pou res sipliy twa, ya Rab. Nou pou res sipliy twa, ya Rab, ziska ki to aksepte nou dua, ya Rab. Nou pou res sipliy twa ki to retourn nou bann zenes ver to din, ya Rab. Ya Arhamar Rahimin. Ya Dhal Jalali wal Ikram. Retourn sa din la, retourn sa Lislam la dan leker nou bann zenn, ya Rab. Ya Arhamar Rahimin. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.